Minister, ora nos tende mas di importacion for di region Colombia, por ehempel, pero tambe Surinam, con para nos organonan manera aduana ta pa asina aki por eherce e controlnan necesario? Pasobra nos ta conoci cu e paisnan aki cu ta bin for di e region aki hopi biaha ta prominentemente vulnerabel pa locual ta contrabanda. Si, no, nos ta kere cu nos departamento di aduana ta hopi bon ekipa. Nan tin tecnologia, nan tin e experticio pa haci e controlnan necesario y naturalmente esaki ta un parti importante y un responsabilidad di gobierno pa percura cu tin un balance entre un control debido pa evita cu bo tin, manera Meneer Espinosa ta menciona, importacion di productonan di contrabanda, pero tambe na mes momento pa no stroba e bo pone e importacion, dus bo mester haci esaki na un forma acelera y mi ta kere cu nos departamento di aduana ta ekipa pa haci esey y naturalmente semper nos ta den contacto cu departamento di aduana tambe, pero e gremionan riba nan mes tambe ta hopi activo den esaki y tin hopi bon comunicacion cu tanto aduana como Belastingdienst y regularmente ta tene sesionnan hunto cu ta stimula tambe cu ya cu e procesonan ta bay den forma mas acelera. Y mi ta, nos no a papia, pero mi ta casi sigur cu si na momento cu esaki bira algo mas frecuente, tanto di parti di gobierno, pero sigur tambe di ATIA, bo ta bay haya cu ta bay tin mas intercambio, mas overleg, pa purba di acelera e procesonan y percura pa e control bay na forma debido.